Autoridade Inspesaun i Fiskalizasaun da Atividade Ekonomia Sanitária i Alimentasaun taka provizóriu postu estabelesimentu Sunstar iha Same Vila liga ho kazu fa'an foos fohuk no ular. Diretora Departamentu Operasionál AIFAESA, Claudina Soares Pinto hateten, AIFAESA halo inspesaun ba loja refere, tanba AIFAESA hetan keixa husi komunidade relasiona ho produtu balun ne'ebé esperadu. No iha inspesaun ne'e identifika iha irregularidade ne'ebé postu estabelesimentu komete, nune'e AIFAESA fó sansaun taka provizóriu no sei kontinua ba sansaun koima. Ami hetan keixa husi komunidade sira relasaun ho produtu balun ne'ebé mak esperadu iha estabelesimentu balun iha munisípiu de Manufahi. Diretamente hetan orientasaun husi subinspetora para atu bele destaka mai iha munisípiu de Manufahi, hodi bele kontinua halo inspesaun ba iha estabelesimentu refere. Para além de halo inspesaun ba iha estabelesimentu ne'ebé maka komete irregularidade hanesan ohin ha'u esplika, ami mós sei kontinua halo inspesaun regulár ba iha estabelesimentu sira seluk ne'ebé mak lokaliza iha munisípiu de Manufahi ne'e rasik. Entaun hanesan ohin ita haree katak iha estabelesimentu ida ne'ebé mak ita tama, ke ita detekta iha irregularidade ne'ebé maka komete husi estabelesimentu refere, entaun desizaun ne'ebé mak foti para atu bele halo estalajen provizóriu dentro de 30 dias para atu bele fó oportunidade ba na'in husi estabelesimentu refere para atu bele hadi'a kondisaun konforme ita-nia rekomendasaun ne'ebé mak ita husu hela. Ohin ita detekta mós produtu balun ne'ebé mak estragadu, kauza husi estabelesimentu na'in ne'ebé mak la tau importánsia ba iha armazenamentu ba iha produtu sira ne'ebé maka sira guarda iha sira-nia armazén, inklui mós konjeladór ne'ebé mak guarda produtu sira frozen sira ne'e, hanesan ayam potong, ne'ebé maka ita ohin detekta katak hetan estragu hotu, tanba de'it temperatura ne'ebé maka nia kondisaun la hanesan kondisaun ne'ebé mak ita hatuur ona iha rekizitus ne'ebé mak ita iha. Entaun buat sira-ne'e hotu mak halo para atu bele oinsá ita foti desizaun ida taka provizóriu ba estabelesimentu refere para atu nune'e biban ba iha na'in ba estabelesimentu hodi hadi'a kondisaun sira ne'ebé maka ohin ita husu hela rekomendasaun. Depois de ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita sei halo inspesaun rotina ba estabelesimentu sira hotu-hotu iha munisípiu de Manufahi para atu bele iha inspesaun ne'e ita sei haree ba kondisaun sira hanesan liu prazu, danifikadu, estragadus, inklui mós kondisaun ijiene. Entaun, kuandu bainhira ita detekta irregularidade sira hanesan ne'e, AIFAESA sei foti sansaun para atu bele operadór ekonómiku sira-ne'e kumpre regra ne'ebé mak hatuur. Karik ba futuru sira la. Xefe Suku Matorek, Lucas Vieira Branco dehan, baibain foos hadomi ne'e sosa iha loja Sunstar, maibé bainhira foos ne'e fakar ba balde laran, foos refere fohuk no ular. Iha dia 26 lokraik, ferik-oan sai servisu. Kan biasa ami bá hola foos kan hola iha loja Sunstar kala. Entaun, iha ne'ebá kan foos ne'e hadomi. Buka de'it mak kan. Tanba ne'e mak ferik-oan biasa bá sosa iha ne'ebá. Entaun, iha tempu liubá kotuk ne'e ita haree buat hotu la'o di'ak. Mas iha fali momentu ida horibainruak ne'e, dia 26 ne'e, iha oras lokraik, sai servisu, ferik-oan bá hola. Lori mai, atu kalan tein, fakar ba balde, bá mosu mak be ular-oan ho de'it be hanesan fohuk tiha ona. Entaun, husi ida-ne'e ha'u mós haree, entaun ha'u sente buat ne'e ladún di'ak, ha'u tenke foti dokumentu sira, para hodi fó sai iha média, para atu bele fó hatene ba AIFAESA, para oinsá maka toma medida ba ida-ne'e, para bele kontrola mós povu ki'ik sira-nia saúde. Selae kuandu ita la haree, entaun dala ruma buat sira-ne'e akontese tiha, ita hakfodak mós buat hotu liu tiha. Tanba ne'e maka ha'u maka hanesan na'in para atu hola foos ne'e, i hanesan mós autoridade ida. Entaun ha'u sente buat ne'e ladún di'ak maka ha'u mak fó sai duni buat ne'e iha média para oinsá maka ministériu relevante sira, i liuliu AIFAESA. AIFAESA iha munisípiu Manufahi bele halo ninia servisu ida ne'ebé maka bele seguru no garantia estabilidade iha munisípiu ne'e rasik. Ita bele. Hafoin ida-ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi hatún despaxu ba ekipa konjunta munisípiu tun diretamente ba loja refere hodi foti kedas foos ho marka Hadomi, saka 14 no ekipa kontinua halo inspesaun ba postu estabelesimentu ba loja sira iha Same Vila no konsege rekolla produtu lubuk ne'ebé inesperadu. Maibé, operadór ekonómiku kontinua fa'an depois de ekipa foti no tula ba karreta hodi bá halo destruisaun iha lixeira. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.